de Frédéric Boissière, une chanson éducative, La fourmi, sur des paroles de Sade, dédiée à mademoiselle Juliette Proust. Enfant, une fourmilière n'est autre qu'un atelier. La fourmi va ouvrir l'air, c'est au mieux l'édifice. Sans maçon, sans architecte, on voit ce petit insecte faire des constructions libres d'imposition. Laborieuse, industrieuse, travaillant sans bruit, jour et nuit. Sa prévoyance de l'indigence, c'est mettre à l'abri la fourmi. La fable de La Fontaine prouve cette vérité. La cigale folle les veines avait chanté tout l'été. L'hiver vint à pas rapide et son buffet était vide. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Laborieuse, industrieuse, travaillant sans bruit, jour et nuit. Sa prévoyance de l'indigence, c'est le travail, la fourmi. Autre présence, le ténor mondain. Même sur d'autres pistes, sur d'autres pédales. La musique le tient par les pattes, même s'il ne se laisse entendre ou écouter que dissimulé derrière un bout de ses oreillettes. Récital pour privilégier subtil. À l'occasion, le musicien se fait public. Il est bon acteur, mais les personnages qu'il se choisissait étaient parfois si proches de lui qu'on aurait pu les confondre avec des ombres. Il s'accompagnait au piano, ou le piano l'accompagnait. Son corps se prêtait sans forcer aux parcours onduleux de la musique et la voix aux surprises des paroles pleines de sous-entendus qui se faisaient entendre. Ténor léger, aux doigts sensibles, dans le profil sentimental d'un chanteur mondain, et les reflets d'un piano d'autrefois bien noir, mais à la laine un peu grise. Charmeur, à la voix modulée, là où il fallait, plus grave et conseillère, pincée, moralisatrice quand il y avait leçon à donner. Répertoire à haute volée poétique et socio-pédagogique, un peu niais comme il se doit, comme on s'en doute. Jeu aérien et gracieux d'une élégance surannée, désuète, écriture de salon fin de siècle, lequel à faire pleurer un saule au sourire ou sourire un mélomane désabusé, pour gourmet d'humour, avec ou sans H. Une façon d'être calonne, c'est-à-dire un autre. À vol d'oiseau. La distance entre deux ailes est infranchissable. Ne parlez pas de cordes dans la maison d'un violon. La pudeur s'entr'ouvre en fermant les yeux. Je voudrais bien mourir. Un petit peu. Et elle porte son profil au bas de son dos. La bagatelle a des jartelles. À toute question, miséricorde. Oui, le nombril fait du surplace. Oui, plus bavard qu'un sourd. Je néglige mon naturel. À gros pou, gros loup.
Hein? Ciel, dit-elle. Et elle regarde ses pieds. Elle écoute la vie qui s'écoule, petite goutte dans un grand verre. Qui vole un bœuf, vole un œuf. Il aimait la musique des jambes, allait très régulièrement au concert à bicyclette. La lune est un soleil aveugle qui crie à l'oreille des sourds. 0. Je chanterai la nuit les étoiles du jour, je chanterai le jour le soleil de minuit. Ligne. Oh. La ligne en érection a une grâce très féminine. La tortue attendit quelques années, mais la salade avait tourné. Mouche. Je prends parfois la mouche. La belle mouche bleue, mouche à viande, qui va droit vers la mouche. J'ai croqué la pomme et le pommier est tombé. Situation confondante exigeant un grand contrôle. Il n'y a plus. A pu? A pu? Et un peu. A pu Il y a remettre. plus. A pu remettre. Hop, remettre dans boîte. Voilà. Boîte, voilà. Remettre. A pu. Auto. Tomo. Mélototo. Molotobile. Pititoto. Pititoto. Tito, toto, totomobile, totomolo. Totololo, totocolique. Totomolo, totololo, totologique. Motolomo, motolomo. Molomabile. Molotabile, molosabile, mobilement babile, tautologiquement. Auto. Tomo. Molototo, molotobile, molotobile, motiti petit automobile. Non. De l'homme et du chien, à les observer ainsi attachés à leur laisse, on se demande qui promène l'autre. Hein. Il entre, d'une trentaine d'années lui aussi, habillé de façon vieillotte ou maladroite. Et peut-être un peu sale. Un peu triste d'ailleurs. Oui, un peu gris. Un peu pauvre. L'habit fut de drap noir, il luit au coude et aux genoux. Il roussit les angles. Oui, l'habit ne correspond pas tout à fait à l'homme, un désaccord. Celui-ci ne fait pas vieux, simplement un peu hors du coup. L'âge des tailleurs n'est pas de son temps. Oh, il n'est pas ridicule non plus, il doit être intelligent. Oui, peut-être inspiré, oui. Intelligent et même farceur. Il donne la comédie, ou peut-être se la donne. Les miroirs n'ont pas de secret pour lui. Il n'est pourtant pas coquet. Conscient des reflets qui parlent peut-être. Ah oui. Mais j'entame le voyage. J'entame le voyage comme un grand capitaine, ivre d'un porte-plume qui ausculte ses ailes et qui tient à connaître les épaisseurs de vivre. Sans abus de vitesse, le voyage reste court, 9 mètres tout au plus,
d'un tube digestif. Le poète se plie à cette dimension qui freine ses élans, amenuise ses rêves et réduit ses pulsions à des germinations. Oui, qui partant de la bouche et aboutissent à l'anus. Voilà, à ne pas négliger le rôle méthodique de la salivation et de la mastication, sans qui la progression du bol alimentaire s'avérerait inerte, indécise et statique. Ainsi vont en secret des choses qui circulent dans les ombres du moi et les flambées du corps, dans les alinéas des routes et des transports. Le temps vous rattrape et les moments deviennent des instants, ou l'inverse. Les courtes culottes prennent vite de l'âge, et l'âge lui-même en prend de l'âge. Les jours passent et trépassent à la queue leu. Je n'aurais pas cru que me vienne, quel jour ce jour-là, l'idée d'écrire mes mémoires, de transcrire des souvenirs, comme si mes yeux d'hier étaient d'autres yeux d'aujourd'hui et mes oreilles d'autres oreilles, plus attentifs qu'ils n'étaient les uns et les autres, plus attentifs et collectionneurs. En sachant toutefois que dans la mémoire d'hier et d'aujourd'hui, la mamelle fait son lait. Si je m'interdisais de donner trop d'importance à ce que je vivais ou avais vécu, c'était à coup sûr par insouciance, paresse ou pudeur. J'aimais cependant certains miroirs qui m'offraient de charmantes images de ce que je croyais être. Je me suis longtemps estimé un peu gamin, quoiqu'à ce propos, j'ai réduit depuis peu mes ambitions, et que je m'étonne des poils qui poussent dans la cuvette de mes narines. Mauvais signe, paraît-il. Je commence à savoir ce qu'il en est de ce que je fus et mesure mieux mon temps à celui des autres. Allez. Hein? Allez. Ses plus beaux moments surgissaient le plus souvent de l'instant où il se souvenait d'un plaisir. Équation écrite avec la peau et la mémoire. La peau de la mémoire peut être à contre-courant. Plaisir aussi pris à se souvenir de ces moments privilégiés où l'on se plaît à se souvenir, à entr'ouvrir une porte ouverte, à caresser des secondes passées, à flirter avec le temps qui s'était si bien accompli et qui soudain, prêt au présent, trébuchant, présent, double une croûte de soleil. Un soleil un peu tiède, certes, un peu effacé comme une cerne sous l'œil, mais plein d'une grâce parfumée. Se souvenir de s'être souvenu, tisane en plein cœur. Plaisir surpris, surprenant, baignant, deux fois pris, retrouvé, à l'écart, frisson en exil. Il se souvenait de cette belle après-midi et des ombres sur le plafond blanc, toutes passées à rêver de la veille, étendues sur ce lit d'hôtel, les bras croisés sous l'oreiller, pour mieux sentir sur la nuque, à la fraîcheur rêche de la toile de lin. Il laissait balbutier son sang qui circulait en nappes chatouilleuses sous sa peau. La lune est un soleil aveugle qui crie à l'oreille des sourds. Il y eut toujours des exclus, mais je n'y voyais guère, me croyant trop jeune pour sortir de mes horizons confortables, myopie et culotte courte. Il y avait bien l'index autoritaire de l'arbitre renvoyant au vestiaire
Un héros du ballon rond, ayant probablement perdu ses jambes et ses pieds dans des épures de haute voltige, mais inadéquates aux lois du genre. Les supporters sifflaient le juge et s'apitoyaient intérieurement sur le sort du maudit récalcitrant expulsé comme un noyau honteux. Il y avait bien la voix cinglante du professeur, expédient à l'étude, façon de parler, l'impertinent potache qui avait dépassé des bornes qu'une certaine pédagogie, suivant d'humeur, ne pouvait tolérer. Le professeur, plus ému que la craie qui tripotait entre les doigts. Et les condisciples, eux, sympathisaient en secret avec le garçon chassé d'un paradis studieux. Mes culottes courtes s'allongèrent. Il y eut sous le béret de gloire le milicien, interdit de sortie, de permission, à l'arrêt, au champ du départ. Antimilitariste à demi-mot, bagnard aux petits pieds et au cœur nostalgique, étranglé de solitude dans le désert de la caserne. À domicile, le régiment compatissait peut-être, et il y avait bien sûr les exclus volontaires, sans Dieu ni maître, et bien d'autres qu'on apercevait et devinait ici et là. Aujourd'hui que mon front et mes cheveux prennent leurs aises, beaucoup de monde se bouscule au portillon des exclusions. Les estropiés de l'emploi, les bronzés de l'ombre dont les palmiers sèchent dans les ruelles des bas quartiers, les étrangers endormis dans les hangars de l'aube, les pyjamarés des petits vieux morts-nés, les paumés du petit matin et du grand soir, sur les trottoirs des illusions définitivement perdues. Ce matin, en me rasant, je ne me suis pas trouvé bien dans ma peau, ni dans mon assiette. Exclu, moi aussi, de moi, en pensant aux autres. Il importe parfois d'être sage et de limiter ses prétentions et ses audaces. Cela repose et aide à parer les coups. Il importe aussi d'ouvrir de grands yeux, avec la franchise un peu simple et de grosses lunettes. Sur des choses et des événements, cela noircit le trait, métallise l'ombre avec éclat, et en précisant des frontières éclaire un peu schématiquement mais vigoureusement des territoires qui n'ont rien à craindre de toute façon. Oula, oula. L'exposition qui vous est présentée est une exposition sage. Qualité désuète aux yeux des surréalistes qui avaient et ont 1000 raisons de lui préférer la folie et l'audace. Non, que les œuvres proposées soient nécessairement sages ou raisonnables, mais bien les organisateurs ont tenu à maîtriser leur dada au profit d'un sens, préférer la folie et l'audace. Non, que les œuvres proposées aient été résolument sages ou raisonnables, mais bien parce que l'esprit qui créa cette exposition le fut. Nous savons que le surréalisme n'est pas une étiquette de flacon et que le mot sous sa netteté lexicographique couvre bien des vertiges. La panoplie du parfait surréaliste n'aurait pas l'impeccable et dérisoire simplicité de celle de l'enfant de chœur ou de l'agent de police. Trop de colère, de rêve, de jeu, d'abandon surveillé, d'aventure totale, de rire et de coups de dés. Toujours complices, mais
le plus souvent superbement indépendant, bouscule la misérable et confortable rigueur des définitions. Fidèle à un esprit, attentif à un sujet, soucieux d'un peu d'ordre. Nous avons tenu à distinguer les surréalistes et ceux qui, volontairement ou involontairement, à tort ou à raison, nous sont apparus comme influencés par les turbulences de ce mouvement. Quelques noms, certains plus ennuyés, illustrent ces prolongements parallèles que l'exiguïté des Simèses nous obligea de limiter. Question d'ordre, mais aussi d'objective prudence. Chacun a la liberté qu'il s'est choisie. Bon. Et nous n'aurons à embrigader personne au nom d'un mouvement qui ne nous appartient pas, les résonances approximatives ne pouvant suffire. Il y eut aussi, débordant chaque œuvre, une morale surréaliste qui engagea sans hésitation ceux qui adhérèrent à signer des tracts, à collaborer à des revues, à participer à des expositions, à des manifestations et autres activités. Oui, ce sont ces traces peu discutables qui ont éclairé notre lanterne et ont motivé notre façon de faire voir, et qui nous donnent le sentiment de n'avoir trafiqué ni avec le temps, ni avec les œuvres, les images ou les mots, ni avec les noms qui enveloppent tout cela. Enfin, disons aussi que le surréalisme n'a pas la crête patriotique. Et ce n'est pas l'avoir exagérément que de se fier, en parlant de surréalisme en Belgique, à la géographie et au registre de l'état civil. Nous proposons un itinéraire. Le visiteur restera finalement le seul maître de son plaisir, de ses curiosités et de nos intentions. Bien des chemins craquent dans la mamelle brûlante d'un carrefour. Il est bien, pour un alphabet, de commencer par cette petite échelle trapue, aux pattes écartées, presque assises, qui aboierait si elle avait de la moustache. Bien aussi pour un portique, d'avoir de la mesure, pas de jeu d'épaules, presque de la grâce, une grâce paisible, à l'ombre immobile, mais qui force à la grimace ce que surprend dans l'air une interrogation qui passe. Pour plus en savoir, la bouche l'avale et fait la bête. B. Bout de mémoire. B. Voilà le B. Mise en bouche. Je chanterai ici les transports nutritifs qui meublent mes tissus et nourrissent mon cœur, qui alimentent aussi mes dérèglements d'âme, qui régulièrement animent mes paupières, mes sommeils engloutis, mes rêves et réveils, et mes petits matins et mes nuits toutes blanches, et mes cheminements par-dessus les soupières, que régulièrement animent mes désirs d'aller un peu plus loin le long de mon chemin, un chemin qui connaît les risques de demain. Je chanterai mes sèves qui animent mes branches, aussi mes languissements, mes hoquets, mes soupirs et mes scrupules d'être un peu trop de matière dans le sachet de l'être. Je dirais mon souci de moucher ma chandelle quand elle brûle de faim. Je chanterai la fin de ma poreuse boîte, ouverte ici et là, ouverte à ses deux bouts, comme un chaud corridor parallèle à mon corps. Je chanterai un peu les transports nutritifs qui, régulièrement, au rythme des marées d'un sang très attentif, transportent l'appétit des gourmandises folles aux organes pompeurs qui me font des cellules et me font de la vie. Je tenterai de dire le plein feu de chaleur qu'il y a dans le ventre et dans le tour des mots, qui parle d'un début en sachant une fin et partant d'une assiette en guise de festin,
Et la forme pour l'œil, de la couleur aussi, du parfum pour le nez, et puis de la saveur, aussi de la langueur pour nourrir des douceurs. Ainsi, la nappe roule son jupon de dentelle, la nourriture épand sa gerbe exubérante, et en plus turbulent sous leur masque qui chante. De l'aventure en graines, Du rêve qui fermente, Du rossignol en gorge, de la vigne gonflée, de la plaine étalée au-delà des pentes. de l'oxygène en tas. et des tas d'autres choses. Les rêves n'ont plus fin, la fin est en attente. On ne rêve qu'un jour, On ne meurt qu'une fois, On savoure un instant, on digère un moment. on se plaît au plaisir de vivre de son temps. B, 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 A, A, B. A, B, A, B, B. C'est C, C. carte de visite. Je n'ai pas exploité la veine du charbon découverte un jour au sommet du Mont Blanc. C'est C, C. D, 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 A, D, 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 D. D, D, D. dents, Dents de fer. dents d'acier, Dans de petites étoiles accrochées au balancier. Dents d'eau noire et de rosée. dents de vieilles noires ralenties dans leur chute, Oh, dents des de drons lourds dans les oreilles. Dents de belles croix inhabitées. Trop haut vos couronnes folles. vos ravissantes couronnes folles faites de pelures d'oignons et d'étendards de foire, Votre muscle d'oseille sent le pipi de chat. Dents vertes de peur. dents molles de sueur, Dents libertines. Grossière, monstrueuse, excessive. dents de lait, Dents d'argent. Dents oubliées sous l'oreiller pour mieux rêver. Aimables dents de terre couvertes de poussière. aimables dents, aimables, rêveuses et revêches, Dents de lion. Dents de loup. dentelaires, dentelles dénoyautées, Vous me mordez les doigts. D, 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 E. E, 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 E. Alors, E, enfance. C'est une triste histoire. Heureusement ancienne, mais non oubliée. Seulement ombrée de ce teint qui va bien au miroir qui vous ont connu enfant. Nous habitions une maison dite bourgeoise, dans la banlieue aérée d'une petite ville industrielle. Enfant, je m'y plaisais, surtout pour le grand jardin et ses taillis de groseilliers et sa roseraie d'églantiers et de cerceaux métalliques. Aussi pour ses appentis poussiéreux et sombres, où l'alchimiste en culotte courte que je rêvais d'être pouvait spéculer sur son grand œuvre. Il collectionnait des petites bouteilles, les alignait sur des planches et il laissait moisir des herbes et des liquides aux phosphorescences âcres. Par beau temps, un cerisier, bigarreau blanc, accueillait dans une fourche de ses branches le lecteur intrépide et farouche que j'étais aussi. Rêveur sans plume, qui n'avait qu'à tendre la main pour saisir par poignées les fruits dodus. La bouche faisait le reste. La chair savourée restait à souffler le noyau, elle pirette, qui, claquant sur les branches, faisait fuir les petits oiseaux. F. F. F, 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 F. friches, Les friches. Les friches ou le temps d'hier. Les friches ont la parole. Friche et sa chointante, froufroutante. Frise et sa sifflante mouillée comme dans un printemps de merle.
La caverne et le temple, l'ombre profonde et le soleil tout nu. Ah, au bout de la phrase, un point d'ombre. Hein? Bras dessus, bras dessous, les mots s'accouplent et se donnent des airs de ducasse ou de procession. Là, le désordre et les moisissures obscures. Là, l'ordonnance et les parades ornées. Là, la casquette, là, les courbettes. Friche à déchiffrer. L'archéologue peut les révéler. Oui, l'historien les raconter, Peut le philosophe les inventer. le poète les rêver. Et peut-être les réécrire. On peut aussi plus simplement, plus directement les regarder et imaginer, à travers leur squelette présent, le passé qu'elles couvrent et recouvrent. Dentelle de rouille à l'horizon de vert pâturage, il y a des images dans l'œil et hors de l'œil, elles s'abandonnent, dérivent et se complètent. Certains devant ces brouillards, ces ombres chinoises, rêvent à de mornes plaines, à peupler de petites constructions, aux angles droits et à la pensée molle. Et pourquoi pas la mer aussi? Pour ourler un jour ces cités à venir, oublieuses d'hier, toutes prêtes à troquer des souvenirs de carbone pour des blondeurs de sable. Déchiffrer, défricher. L'outil de la serfouette à la pelleteuse est plus efficace que les mots pour y voir clair et apprivoiser l'espace. Souvent la dynamite fait le plein de cendres. Écroulement dans la poussière rouge du sol et du sous-sol, lourdes crêpes fracassées dans leur croûte et leur cassonade. Une autre cassonade, la vergeoise, 100 fois blonde, comme la chevelure du gamin qui sur le paquet croyait vivre et que j'ai toujours cru vivant. Ah ben oui. Et image fixée à tout jamais entre celle orientale de la chicorée pacha et celle plus nordique du vinaigre 3 étoiles. Publicité hier limpide et qui s'évapore aujourd'hui dans des foisonnements, dans des frissonnements de narines, des mouillures de papilles. De l'ombre sur le soleil, effondrement dans la torpeur d'un temps qui disparaît. Il est des friches prestigieuses, de bonnes et grandes familles, en bord de mer généralement bleu, au centre de villes chargées d'histoire, au milieu de forêts emmêlées de lianes, parmi des cris de singes et des floraisons sucrées, voire englouties dans des profondeurs humides. Parthénon, Paestum, pyramide, Ziggoura, Machu Picchu, temple et nécropole. cirque, Etc. Voilà, voilà. À fleur de terre et de lave, à fleur de ciel et de soleil, marbre, pierre, brique, terre plus ou moins cuite, de quoi nourrir bien des regards, mûrir bien des rêveries. Ces friches-là, on les appelle ruines, vestiges. On les traque, les restaure, les caresse, les dépoussière. Hein. souvent avec un petit pinceau. On ratisse leur pourtour. Et on les charge de passé, on les visite, on les respire. Elles ne sont pourtant que des restes parcimonieux de grandeur morte ou endormie, qui nous rassurent peut-être sur quelque forme d'immortalité. Et oui, et pourquoi les morts ne vivraient-ils pas? Les vivants meurent bien. Ah. Friche cependant, et malgré tout, à conserver pour la mémoire et le plaisir de belles racines, de grands souvenirs. Notre pays, le centre, entre le Noir et le Bas-Rhin, est un gros producteur de friches. Cheminée et molette. Oui, pour l'œil vertical. Oui, c'est ça. Alignement de poutres et de lézardes. Oui, pour l'œil horizontal. Ah. Et entre les deux, des puzzles de charpente démantibulée. Parfois aussi, la bulle d'un réservoir. Le casque-haut d'un haut fourneau. Et parfois, dans les amas de briques mortes, les restes de verrières qui gobent la lumière, capables, sous des apparences de serre chaude, d'alimenter des arborescences tropicales. Bruissements et silences. Petits oiseaux aux allées secrètes qui frissonnent dans les massifs de ronces. Insectes aux pattes de mouche. Zigzag de bourdons plus aveugles ici qu'ailleurs. Silence malgré tout. Depuis longtemps déjà,
On découvrait de loin plutôt que de près, avec un rien de nostalgie et aussi d'espérance, pour des renouveaux plus colorés, des grands squelettes qui, hier bien charnus, avaient connu des vies de plein emploi et des vrombissements énergiques. Aujourd'hui, peuplés d'orties et de vieilles plantes, que le vent anime distraitement, elles titubent nos friches. Les terrassiers, acrobates casqués, Les épousteurs d'amiante et de vilaines poussières. des scarbilles tuméfiés de tubercules rouillés, les rabotent, les effacent pour laver l'œil. Peu de larmes pour les défendre. Gommer de gros morceaux de passé, assainir l'air et les sous-sols, préparer le terrain pour d'autres cultures, tente de libérer des paysages depuis longtemps occupés. Les corons perdent leur âme. Oui, mais en avait-il une? Oh, cicatrice. F, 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 F. Barbe. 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 Ta barbe pousse lentement. Poivre ton sel. Ainsi aussi passe demain. Les entripotes, les bretelles du pantalon de nuit qu'il faudra bien mettre un jour. La plume qui le grise me donne le vertige. N'ajoute rien à ton silence si précieux, mais bas le mot une fois pour toutes, mord la miette de ton pain. Caillou. Caillou. Le caillou que dans ma poche je caresse. Sa croûte de poussière impeccablement lisse et le jeu de mes doigts embrouille d'algues mes soupirs d'oiseaux. Oh hein? Le soleil est superbe. Ah oui. Ah, le soleil est superbe et je n'ai plus peur des mots. Ici, on peut le dire, les choses se compliquent. Le Nicolore éclate en toute effervescence, privilégiant le rouge et ses munificences. Continuez de faire comme il convient de faire, au moment de bien faire, au moment de mieux faire. Arrêtons un moment le lent regard du temps pour mieux apprécier le rôle des organes qui doivent désormais assumer les relais pour mener à bon port définitivement le bol des appétits, l'écuelle des festins, vers des fins désirables, des néants désirés et des éparpillements de rêves de crottins. À force d'y penser, j'en oublie l'appétit et ne vois dans l'assiette que des entrelacs roses. Où as-tu été? Rêver? Oui. Au battement de mon cœur, je sens le clignotement des éclipses qui lèvent dans les migrations d'oiseaux voyageurs, dans les étouffantes vagues incessantes des mers qui marchent à quatre pattes et qui soufflent leurs écumes à perdre haleine et qui roucoulent leurs gorges de pigeons dans la fantaisie de leur arc-en-ciel et qui traversent des tremblements sismographiques de première grandeur et qui tournent autour de la terre en rougissant comme des premières communiantes, découvrant les premières rondeurs de leurs premières hosties et qui croisent des croiseurs qui voguent sur les traces de la main, des premiers voyageurs découvrant des îles parfumées de calumets éteints, mais sincères. Eh oui, monsieur, la nuit tourne ses minutes et je compte mes secondes. Le ciel est transparent, comme le verre de ma boussole, comme la queue miroitante de ma petite ours. Le ciel est vert de peur et je suis plein d'ivresse pâle. Et je rêve, sous mes coupoles de verre, cette petite boule qui parle comme un ouragan intime. Bon, je vous laisse à votre rêve, hein, et je vous remercie. Je vous laisse rêver, je vous remercie. Oui, je vous laisse rêver, je vous remercie.
Thank you.